Suhˉ suhˍ pehˇ ca ciˇ leh te leh, oˇ heh nehˉ ceh ca htawˇ kehˬ la maˬ. Teˇ geh saˍ laˍ teˇ hpaˍ suhˍ ve leh ca giˇ ve htoˇ ve htaꞈ maˇ yaˇ nyi. Htaˇ duˇ ve boat hk'aw, yaˇ nyi October 13, 2023 haw mehˍ. Lake Kaweah haw, first stop. Tcuh pehˇ Jackie lehˬ pehˇ yaˇ ve tuˬ kaˇ laˇ te laˬ shiˍ laˬ. Pehˇ yaꞈ shawˉ tcuh shiˍ leh ca giˇ ngawˬ teˇ tcuh. Chi Lake Kaweah mehˍ tcuh ngaˬ marina. Tcuh pehˇ yaˇ ve naˉ, kaˉ hk'aw kiˬ piˍ haiˉ teˇ pawˆ lo g'aw ve leh naˉ lo taˍ haiˉ mehˍ. Tcuh, naˉ lo taˍ haiˉ, lo naˉ lo k'aw taˍ haiˉ leh, taˍ haiˉ leh hehˉ giˇ piˍ teˇ pawˆ tcuh k'aw yaˇ leh pehˇ ca k'aw, ca k'aw g'aw ceh tcuh. Teˇ pehˇ piˍ chehˇ. Teˇ hehˉ tehꞈ ngaˬ cuˇ leh, teˇ hk'aˇ nawˬ cuˇ cuˇ a. Lawˬ maˇ taˇ ceh caˬ heh teˇ hpaˍ video nehˉ te laˬ heh mawˬ, oˇ YouTube k'o ke te. Video live mehˍ mehˍ chi. Maˇ te. Hk'aˬ lo miˬ le ngaˬ te. Sit right here. Pehˇ owner te maˇ cawˬ, pehˇ owner. I duˇ ceh te na yaꞈ nyi a cawˬ. Yaꞈ nyi a. Bon maˍ e leh mehˉ lo maˍ ve cawˬ pehˇ niˇ ciˇ a. You got extra the post? Yeah. Okay. Heˇ caˉ heˇ gaˇ leh ceh chi hpaˇ ngaˬ cawˬ, bon ga lo ve chi hpaˇ ponˬ ngaˬ cawˬ, heˇ caˉ g'a ve tuˬ. Hk'e na ga taˇ ngawˇ mehˍ ve. Hk'e te g'a teˇ pawˆ ngaˬ heh geh liˇ g'a ve. This is a recording. Hk'a mehˍ ngaˬ movie liˇ htawˇ nawˬ ve, liˇ ka htawˇ chehˇ mehˍ. Ngaˬ htawˇ g'a chehˇ mehˍ ve. Ngaˬ heh liꞈ hpu henˇ piˇ leh ve bon ca maˍ tuˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ meh chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˇ hk'aw ma chehˇ hpehꞈ law, heh piˍ lo la chehˇ leh ngaˇ beˬ shaˍ bawˉ leh te, hk'e te ve, ca law yoˬ. Naˬ ve a moˍ hpu hpehꞈ leh pehˇ ve leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˬ chehˇ chehˇ teˇ hpaˍ bon maˍ ve tuˬ awˬ hk'aˇ uiˍ chehˇ mehˍ. Hk'e te lu yehˇ heˆ gaˇ yaˇ leh mvuhˇ ceh lo shehˍ ca haˉ ve heh, mawˬ daꞈ naˬ kaꞈ maˍ ve tuˬ hk'aˬ gaˇ cuˬ maˍ ve tuˬ te yaˇ mehˍ. Hk'e te k'o heh miˇ hk'aw ma chehˇ hpehꞈ leh. Naˉ lo hk'aˬ lo chehˇ chehˇ le g'a leh g'a leh ve. Bon jaˇ mehˍ. Teˇ ca, saˍ laˍ k'aw teˇ ca, saˍ laˍ mehˍ teˇ ca, yaˇ nyi pehˇ shiˍ chi a cawˬ ce yaˇ nyi. Awˬ bon jaˇ, awˬ lawn piˇ teˇ hpawˇ yaˇ mehˍ, Kaˇlaˇ mvuhˇ lo la leh pehˇ g'a chi. Yaˇ nyi teˇ 80 hk'e taw leh 70s, 80s. Yaꞈ shawˉ lo a kanˉ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ leh ce pehˇ lo leh ce. Dedication. Ngaˬ heh pehˇ g'aw tuˬ ve k'oˆ daꞈ laˬ, ngaˬ heh te awˬ hk'aˇ lo. Chaw le k'ai. Laˬ teˇ pawˆ-oˬ. Nyi, taˇ k'awꞈ pehˇ co. Teˇ, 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 nyi, shehˆ. Ngaˇ biˬ tehˉ ngaw shaꞈ pehˍ yaˇ nyi ve. Awˬ hk'aˇ g'a maˇ naꞈ yaˇ miˇ g'a maˇ naꞈ maˇ shiˍ. Ngaˇ biˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ mehˉ laˇ mehˍ le ve ki ve. Liꞈ hpu henˇ tuˬ, liꞈ hpu maˍ tuˬ ve suhˍ tuˬ ve. Maˇ yuˬ leh a shu biˬ le te te. A tcuh teˇ pawˆ lehˬ shaˉ leh ngaˇ biˬ a ceˇ mehˍ. Beˬ paˍ teˇ paˆ. Ngaˇ biˬ paˍ teˇ paˆ a shu hkaꞈ ve teˇ. Meh ma nawˇ heˆ le a mawˇ hpiˇ ca ha teˇ laˬ. Ca ha heˆ. Yaˇ. Kanˉ leh kuˇ mehˍ le. Naˇ shiˍ k'oˆ e, ngaˇ biˬ piˇ kanˉ kuˇ jaˇ ceˇ mvuhˇ k'ai. Nawˬ hpehꞈ ve ngaˬ ve a naˆ. Please. Ngaˬ liˇ htawˇ kiˬ laˬ shehˍ a mawˬ. Ngaˬ yaꞈ shawˉ naˉ-oˬ. Ngaˬ ca bu laˇ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ a, heˆ ve, oˇ yaˇ mehˍ leh Friday 13 g'uiˬ. Teˇ ngaˬ ve. Yaꞈ shawˉ heˆ coffee dawˬ e le maˬ htawˇ kiˬ laˬ maˬ taˇ nawˇ. Mehˆ teˇ kawꞈ teˇ kaꞈ neh. Ngaˬ chi duˇ maˇ g'a ve, ngaˬ yaˇ hk'aw k'oˆ taˍ la, ngaˬ yaˇ hk'aw k'oˆ duˇ la lo. Laiˉ shuˍ mehˍ chi ngaˬ hk'e video te a mawˬ lo. YouTube hk'aw ke tuˬ. Yawˇ laiˉ shuˍ te ceˇ. Video htaˇ shaˍ g'uˇ a mawˬ heˆ caˉ g'a ciˇ tuˬ ve. A meh na mehˉ neh gaˇ a mawˬ hteˇ mehˉ neh neh liˇ cawˬ ve teˇ kaꞈ. Liˇ hpawnˬ te tuˬ ve. Liˇ caˉ g'a tuˬ. Haiˉ mvuhˇ miˬ lo shawˍ peˍ viˇ tuˬ. A meh ma chiˉ shiˍ ve chi maˇ dehꞈ shiˍ ngaˬ. Teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ. Chi Lake Kaweah second stop law chaw teˇ a chi na first stop. Naˉ pawˆ teˇ peˆ. Ngaˬ saˍ laˍ yawˇ. Saˍ laˍ ngaˇ biˬ ceˇ caˬ. Hk'e ma ceh maˇ ba le a saˍ laˍ na peˍ te le a. A mawˬ saˍ laˍ ma and mawˬ viˇ ve saˍ ngaˇ biˬ. Maˇ shiˍ mehˍ naˉ heˆ le ngaˬ. Kaˇ htawˇ laꞈ shaꞈ teˇ kaˇ teˇ kaˇ ne. Hte mehˉ ne gaˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ laˬ ve ne. Dinner teˇ a, a bon suhˍ ka hti leh caˇ tuˬ te teˇ caˬ a. Water bowl cawˬ chehˇ la k'oˆ a ce. Paper bowl k'oˆ a, water bowl cawˬ la leh k'oˆ chehˇ la la. Yaꞈ nyi a chaw Lake Kaweah lo pehˇ ca ceˇ kiˇ tuˬ meh chaw saˍ laˍ teˇ hpaˍ shiˍ shiˍ leh htaꞈ ngaˬ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ naˉ pehˇ ceˇ chehˇ. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ, saˍ laˍ bon laˇ leh, saˍ laˍ le viˇ leh saˍ laˍ naˉ taˇ seˇ. Awˬ maiˉ meh maiˉ liˇ. Yaˇ tehꞈ laˬ hehꞈ. Watermelon caˇ hehˇ ceˇ caˬ, watermelon nyi meh gaˇ gaˇ. Ngaˬ water lo ca kiˇ tuˬ watermelon le g'a caˇ shiˍ yaˇ. Awˬ na lo Lake Kaweah chi second stop hpawˇ gaˇ ve caˬ, second stop Lake Kaweah. At second stop. Thank you to Tom and Dina for taking us boating and fishing today. You're welcome. Thank you for riding with us in the boat. Friday the 13th. Scary day. Oh, the scary day, bad day. It's okay. It's okay. We're not scared. Teˇ hpaˍ pehˇ ceˇ chehˇ. Don't go that side. Remember last time? Lake Kaweah hawˬ. Yaꞈ nyi teˇ a kaꞈ daꞈ jaˇ. 80s, high 70s, 80s. Perfect weather at Lake Kaweah. Lake Kaweah ve chaw meh, laꞈ sheh yehˬ k'o, laꞈ sheh California, laꞈ sheh California, USA. Pehˇ leh ca ciˇ kiˇ tuˬ ceˇ yaꞈ nyi awˬ lawn caˬ. One, two, three. One, two, three. Geh law mehˍ mehˍ teˇ. Help me. And I'm going to, my hair fell on the thing. Take the hair off. It's okay. So do kai. A lo mvuhˇ a ceh geh leh, a ceh geh leh kaˇ kaˇ tuˬ maˇ leh a ceh. Ngaˇ naˬ chi hk'e taw tawˆ kehˬ la ve. Kawˇ lehˬ, ngaˇ beˬ piˇ leh, le a meh. Pantry piˇ leh nawˬ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ kaꞈ yaˇ gaˬ leh. Okay. Bye, thank you. G'a viˉ mehˍ ngaˬ maˇ chehˇ haw. Ve hk'aw geh ha leh la chaꞈ ngaˬ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ chaꞈ, k'awꞈ k'oˆ ve teˇ ngaˬ ve ha leh. Htawˇ nehˬ leh g'a piˇ yaˇ suhˍ teˇ g'aˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ yaˇ gaˬ leh teˇ pawˆ. Ngaˬ maˇ na lo, maˇ na lo ve tuˬ maˇ te. Chaw kaˇ teˇ hpaˍ pehˇ teˇ hpaˍ ciˇ leh naˍ, kaˇ hk'aw kehˬ haˉ naˉ hk'e te. Kaˇ laˇ ve tuˬ lo chaw teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ law. Hehˉ naˍ hehˉ teˇ hpaˍ. Teˇ hk'aˇ nawˬ te juˬ jaˇ law ngaˬ te a te na kaꞈ suh. Bon jaˇ mehˍ. K'ai leh teˇ caꞈ, k'ai k'o teˇ caꞈ. Teˇ ceh na lo. Na hpu lo, na hpu lo ka chehˇ htaꞈ. Faith, ngaˬ ve lo mehˍ, Faith mehˍ ve laꞈ chi teˇ. A mi teˇ Grace cawˬ, Grace teˇ a chehˇ hpehꞈ leh Faith la sheˍ. Hk'e te, htawˇ haˉ shaˍ cawˬ lawˬ ka haˉ, lawˬ ka haˉ. Ngaˬ mehˍ, ngaˬ biˬ leh k'o ceˇ mehˍ chi ve, teˇ lo nyiˇ lo shehˍ lo awˇ lo ngaˇ lo hkawˇ lo ve law. Chaw iˉ maˇ jaˇ leh. K'oˆ ho ceˇ, k'oˆ ceˇ teˇ pehˍ Fresno kaꞈ leh, teˇ pehˍ yehˬ lo k'oˆ ceˇ. G'a zuhˇ mehˆ heˆ leh, ngaˬ teˇ g'a zuhˇ mehˆ heˆ. Chaw lawˬ kaꞈ iˉ g'a yuˬ sheˍ, a kaꞈ iˉ g'a daꞈ sheˍ. Ngaˬ maˇ htawˇ pa naˉ maˇ g'a, pa naˉ maˇ htawˇ le. Okay. teˇ chaw mehˍ law. Aˉ yiˍ g'a ve laˇ. Ngaˬ teˇ maˬ shu yuˬ ve le. Yuˬ ve le teꞈ caˇ leh piˇ. A k'ai chaw nawˬ ve bon htaꞈ tehꞈ g'a chiˇ mvuh te yaˇ, nawˬ bon naꞈ leh nawˬ shehˍ k'ai cawˬ hk'aw lo mehˉ teˇ g'aˇ le le le, daꞈ te awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ te awˬ te awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˉ g'a chehˇ ve pa taw, k'awꞈ le k'awꞈ yawˇ awˬ pon yawˇ yehˬ kaꞈ awˬ pon liˇ a k'ai shaˍ-oˬ. Yawˇ bon liˇ chiˇ mvuh te yaˇ, nawˬ ve awˬ bon liˇ hk'a pehꞈ chiˇ mvuh te yaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo te daꞈ leh k'ai te la te teˇ g'aˇ le le lo nawˬ shehˍ k'ai leh, dawˇ haꞈ kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a hpu cawˬ k'oˆ le yaꞈ pehˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a ngaˬ hui gu la caˇ ve te yaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ bon shiˍ naˆ la k'ai shaˍ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 dawˇ sha ha leh ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˍ piˇ teˇ g'aˇ ve htaꞈ nawˬ ve awˬ meh awˬ hponˇ tawˆ leh ngaˬ hui te ceuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ le a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh te ve teˇ hk'a biˇ hk'a lo cawˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai te yaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh nawˬ htaꞈ nawˬ chiˇ mvuh leh caˇ ve yaˇ-oˬ. Aˬ menˍ. Yaꞈ pehˉ chaw shaˍ piˍ caˇ chehˇ ceˇ. Heˆ laˇ ha leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yaˇ nyi na lo, zuˇ lo ca giˇ ha leh. Aˬ, chaw ceˇ htaˇ maˇ haꞈ hk'e la naw ceˇ. Aˬ, chaw htaˇ maˇ haꞈ ceˇ. Nuˇ shaꞈ awˬ meh maˬ te teˇ ceˇ. Eˇ hpiˍ te le cawˬ e chaw. Eˇ hpiˍ cehˇ le chaw lo. A te la. Eˇ hpiˍ cehˇ te la. A leh, a leh ka chiˇ a naw. Yaꞈ pehˉ teˇ shaˍ piˍ caˇ ceˇ shaˍ piˍ leh a mawˬ a g'awˇ ci leh le ka ca. Bless you. Naˉ ve nuˇ shaꞈ yaˇ teˇ ceh ceh mehˍ a mehˍ. Nuˇ shaꞈ htaˇ maˇ haꞈ hk'e leh hto naˍ pork belly liˇ ka piˍ teˇ kaꞈ. Ceh teˇ shiˉ heh cawˬ chehˇ chehˇ ceˇ. A leh hkaˇ loꞈ e. A leh a ceh k'oˆ hk'aw, behˬ nuˇ liˇ hk'aw hk'aw ve. Shaˍ piˍ la. Shaˍ piˍ caˇ ceˇ. Shaˍ piˍ caˇ ceˇ. Outside hawˬ caˇ chehˇ ceˇ caꞈ k'oˆ hk'e. A meh teˇ hkeh video htoˇ la yaˇ mawˬ na oˇ ve, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ caꞈ tawˆ kehˬ leh te. Laiˉ shuˍ teˇ meh. Yawˇ teˇ hkeh ma ceh maˬ htawˇ gaˇ la shuˍ teˇ meh yawˇ teˇ. Hkeh ma ceh htawˇ heˆ nyi ma maˇ cawˬ la yawˇ teˇ. Maˇ kawˆ yoˬ. Yaˇ paˍ. Caꞈ kawˆ ve mehˍ a na hpaˇ. Cawˬ shaˍ piˍ caˇ yaˇ cawˬ ngaˬ suh. Caˇ bawˇ tsuhˇ leh cawˬ ngaˬ awˬ g'awˇ ceh ve awˬ g'aˇ la hpehˇ shaˍ. A piˍ ve awˬ g'awˇ ceh meh caˇ ceˇ cawˬ. A piˍ ve awˬ g'awˇ ceh caˇ sheˍ yaˇ. Shaˍ piˍ la ve ngaˬ cawˬ. Piˇ sheˍ yaˇ maˬ ngaˬ cawˬ. Awˬ g'awˇ la hpehˇ sheˍ meh. Pehˉ awˬ hk'aˬ ma ca maˍ kaˉ law caꞈ k'oˆ hk'e, caꞈ k'oˆ hk'e teˇ hk'e te shaˍ piˍ caˇ giˇ chehˇ. Yaˇ paˍ Gecko, Levi, Levi, Noki, Levi, a piˍ Noki. K'o tuˇ nyiˇ chehˇ ve k'o k'o meh. Naˬ k'awꞈ nehˉ ca kaˇ vaˇ, naˬ k'awꞈ nehˉ ca kaˇ vaˇ g'a yoˬ. Mommy 过来, mommy. Look at mommy. Who's that? Who's that? Somebody's home. Oh. Hi. Is it okay if I clean the bathroom real quick? Yeah. Yeah. He's happy to see you. Yeah, mama ca k'o. Come on. Oh, mommy mawˬ leh k'oˆ leh mawˬ sheˍ. Come on. Come on, pull up. Hey, lang, hey, lang. Yawˇ mawˬ leh yawˇ yaꞈ nyi la maˇ mawˬ te leh. Yawˇ g'a ngawˬ chehˇ a yuˬ kaˇ naˬ. No, no, yawˇ paˍ. Yawˇ shiˍ. Mawˬ ve tuˬ e maˇ ga maˇ cuˇ. Yawˇ yuˬ kaˇ naˬ ve tuˬ mehˍ. 2 minutes hk'e taˍ chi le, couple minutes. Come on, baby. Hey. Let's naˉ ve g'aˇ k'awꞈ nehˉ k'awꞈ tuˬ biˇ ve yawˇ k'awꞈ mehˍ tuˬ maˇ g'a shaˍ. Energy cawˬ jaˇ yoˬ. Yawˇ chaw leh hk'e maˇ ceh maˍ kawˇ law law. A shu geh le chehˇ le law law yoˬ. Hey. Hi. Hi. Hello. Mommy la. Kehˉ ca viˉ shaˍ hk'e te. Ca viˉ shaˍ hk'e te, hk'e te htoˇ ke la, shaˍ seh naˍ chi gaˇ. Shaˍ la seh g'aˇ shiˍ shiˍ leh cawˬ ca k'o kaˇ lo ca giˇ tuˬ yaꞈ shaˍ. A maˍ naˉ lo. Teˇ kaˇ teˇ kaˇ nehˉ lo ca kiˇ tuˬ. Taˍ la naˉ lo ceˇ ce, Mexican kaˇ lo. Yaˇ nyi a. Na lo a chi meeting teˇ haˉ leh, shiˍ shiˍ leh ca kiˇ tuˬ ngaˬ ca le kawˇ kaˇ chehˇ sheˍ. Ceˇ shiˍ ca yuˬ caˇ leh, miˇ teˇ hpaˍ ca kaˇ ngawˬ kiˇ. Ceˇ shiˍ ca yuˬ caˇ leh. Ca kaˇ lo chehˇ chehˇ mehˍ. A te hto naˍ hawˉ chehˇ taˍ ngaˬ. Maˇ la jawˬ ve leh shiˍ shiˍ leh la tuˬ yaˇ nyi a. Miˇ teˇ hpaˍ ca, teˇ kiˇ teˇ hpaˍ maˇ la sheˍ. Teˇ to naˍ teˇ hpaˍ. Kaˇ k'oˆ ve mehˍ chi, teˇ kaˇ lo la tuˬ yaˇ nyi. Na chi lo hpawˇ le hk'a gaˬ. Shiˍ puˇ awˇ nyi te leh, shiˉ nyi hawˬ hpawˇ yaˇ chaw, nyi nyi leh hpawˇ teˇ shiˉ ve. Chaw leh laˇ e shuˍ ceˇ shiˍ ca yuˬ caˇ e leh, miˇ nyi teˇ hpaˍ ca yuˬ. Yaꞈ k'o hkui kaꞈ ngaˬ heh k'oˆ e, taˍ laˍ naˉ ceˇ. A meh te oˇ htaˇ mvuhˇ miˬ lo hk'e te hk'a pehˍ mehˍ. Ngaˬ heh ha g'a leh ca giˇ. Chi teˇ mvuhˇ kawˬ law mvuhˇ hk'a te ma mvuhˇ hk'a e suhˉ tehꞈ. A le mvuhˇ suhˍ, mvuhˇ suhˍ a taˇ e. Okay. Teˇ hpaˍ lehˬ, Charger, two iPhone and the Samsung. I wanna get one. Yeah, get one. Teˇ yuˬ. Maˇ na ca hawˉ leh. Na lo hpawˇ le, na lo hpawˇ hk'a ga le maˇ na tuˬ lo. Miˇ nyi na lo hpawˇ teˇ miˇ nyi awˬ piˍ teˇ hpaˍ hawˉ te. ¿Cuánto vale este? El de atrás. Ese a 8. No, can I test out? You what? Test out. Oh, the Type C one no have it. I have the other regular charger. We not that connected here. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ. USB. Covers teˇ hpaˍ. Sai ha cover te tuˬ na maˇ jaˇ lawˬ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ. Battery, battery, where is the battery? Hk'e taw htawˇ laˬ ngaˬ shaˍ maˍ na. Chi shiˍ cawˬ lo ca le ca htawˇ laˬ. Chi hk'e taw htawˇ laˬ ngaˬ ha cawˬ teˇ kaꞈ. A jeˬ oˇ cawˬ a sawˉ nyi-oˬ. Oˇ cawˬ. Caˇ kiˇ ca ma te tuˬ-oˬ cawˬ. Caˇ kiˇ awˬ mawˇ la leh, piˇ kiˇ ca ma te. Nawˬ la awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma cawˇ jaˇ. Chi shiˍ leh oˇ a hkehˉ teˇ hpaˍ ca yuˬ leh, kawˆ ve tuˬ heh maˇ ca. Teˇ hpaˍ le. Ándale, sha, sha. Teˇ hpaˍ ca yawˇ. Maˇ na lo ngaw ve teˇ hkawˇ shaˍ. Dragon fruit liˇ cawˬ la nawˬ. Cocomelon. Suhˉ caꞈ k'oˆ kaˉ laˇ kaˉ leh tcuh. Oˇ ve nehˬ htawˇ laˬ chehˇ chehˇ memory school. Neˇ tcuh neˇ hawˇ chehˇ a chehˇ na ngaw la maˍ hk'aw deh. A, See my coins? I got some silver ones too. No. Miˇ nyiˇ teˇ hpaˍ Miˇ nyiˇ g'a maˇ heˆ. G'a tuˇ htuˇ maˇ naꞈ. Chaw yaˇ ve, chaw yaˇ ve kaꞈ lonˉ teˇ hpaˍ law. A ceh na. K'oˆ leh k'oˆ ve teˇ maˬ caꞈ. Miˇ nyiˇ liˇ chiˇ maˬ hpehꞈ leh, miˇ nyiˇ chiˇ maˬ hpehꞈ. Teˇ maˬ. K'oˆ paˍ nehˬ liˇ kiˇ laˇ ma naw. Nyiˇ dawˇ nyiˇ dawˇ nehˬ liˇ suhˍ. Liˇ hkawˇ k'ai naˍ jaˇ ve co ve. Kaˬ lo kaꞈ heh leh k'o teˇ yaꞈ nyi. Lo lo ve teˇ pawˆ leh, lo lo miˇ nyiˇ caꞈ k'awꞈ tuˬ leh, caꞈ caꞈ g'a chehˇ nehˬ lo. Lo caꞈ g'a chehˇ shiˍ la. A nawˬ k'oˍ tehˉ nawˬ hpaw g'a la yaˇ hk'e te leh hpaw te leh, maˇ suh. A ceh taˉ heˆ lo ma. Juˇ chi maˇ juˇ lawˬ mehˍ laˇ. Yaˇ, a mawˇ hpiˇ hk'aw shaˍ shaˍ caˇ law. Naˉ ve awˬ taˉ ve lo ma, cawˬ taˉ ve lo ma mehˍ. Caꞈ k'oˆ kaˉ lo kaꞈ heh leh k'oˆ ve teˇ mehˍ k'oˆ leh, yaˇ paˍ ve liˇ te ve yaˇ. Yaˇ paˍ ve, maˇ lo k'awꞈ geh ve ceˇ. A lo lo g'a maˇ e caꞈ k'oˆ kaˉ lo. Caꞈ k'oˆ hkiˇ, caꞈ k'oˆ hkiˇ, caꞈ k'oˆ kaˉ leh g'a mehˍ leh mehˍ. Caꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ geh leh teˇ pawˆ teˇ k'ai k'ai ceˇ. pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh hpehꞈ ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ lehˬ chi ceh la hk'e awˬ hk'aw lo awˬ g'a caˇ piˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ ve k'o, hk'e suh shaˍ g'awˇ shaˍ cawˇ leh, yaꞈ nyi teˇ ceuˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le a nyi ve awˬ nyi ma teˇ dawˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ na la, pa G'uiˬsha awˬ meh g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ, nyi k'awꞈ teˇ caꞈ liˇ k'awꞈ dawˇ liˇ, teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ lo, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ bon chi nyi jaˇ lawˬ jaˇ te leh awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ g'a naꞈ ve sheˍ. Pa G'uiˬsha awˬ meh caˇ tuˬ dawˇ tuˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon chi na k'o, k'awꞈ paˍ jawˇ mawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh lo pa G'uiˬsha nawˬ chiˇ mvuh leh caˇ ve yoˬ. Amen. Awˬ ki leh caˇ loˬ. This side. Awˬ ki. And then last combo. Awˬ ka ki leh ka caˇ yaˇ ve hk'aw, awˬ liˇ shaˍ ciˉ hk'aw meh, awˬ ka chiˇ caˇ k'oˆ yoˬ. Yaꞈ nyi Asian Paradise lehˬ, combo, combo, combo noodle soup. Combo noodle with the pasoy meat. Chi teˇ awˬ, na teˇ hk'aˇ cawˬ. And one for combo, combo right here, this one. Yeah. Yeah, combo. Yes. That's a combo la chi teˇ. Hk'e te chaw, shaˍ ciˉ nyi chaw, shaˍ ciˉ ciˉ meh yaˇ meh chi teˇ. Teˇ hpaˍ lawˬ chehˇ suh hk'aˬ suh yaˇ ve. Awˬ hk'aˬ suh miˇ. Hk'a miˇ ceˇ nawˬ heˆ ve teˇ a. Hk'aˬ suh. Teˇ kaˇ teˇ kaˇ neh ca hk'aw te la yaˇ mawˬ na. Video call te. Yaꞈ suh teˇ a Asian Paradise la chi na ca kuˇ kaˉ lo k'ai k'oˆ leh, Asian Paradise lo ca caˇ te. Bon jaˇ mehˍ, k'oˆ le mehˍ le. Bon jaˇ piˇ piˇ. Shu na bon caˇ maˇ mvuh la. Tcuh yaꞈ pehˍ teˇ a chaw Asian barbecue lo saˍ laˇ piˍ caˇ chehˇ ve caˇ. Beef brisket. Beef brisket. Yeah, of course. And then the baby octopus, spicy or regular? Like spicy. Yeah, of course. Chaw yaˇ teˇ a saˍ piˍ nyiˇ chehˇ saˍ laˇ teˇ hpaˍ haꞈ. Teˇ a saˍ piˍ. Give me new one. A ciˉ teˇ maˇ cawˬ la laˬ yaˇ ve leh lo laˬ. It's the wrong way. It's the wrong way chi la. Wrong door. Teˇ maˇ tehꞈ suh diˇ neh ve. มันไม่สุก Barbecue te ve ceh saˍ laˇ teˇ hpaˍ. Nuˇ saˍ. Nuˇ saˍ te. Yaꞈ pehˉ chaw June shiˍ ve leh chaw caˍ teˇ hpaˍ haꞈ barbecue ve caˍ viˇ chehˇ ceh yaˇ htaꞈ chi kanˉ te taw leh, yawˇ treat te viˇ chehˇ ceh saˍ laˇ teˇ hpaˍ. Bon jaˇ mehˍ viˇ saˍ laˇ. Mehˍ viˇ sheˍ mehˍ caˇ nyi suhˉ ceh taˍ caˇ mehˍ nyi suhˉ caˇ mehˍ. Yawˇ caˇ nyi ve teˇ na. Chi ve la ve chaw. Oh, you're fine. You'll be famous. You'll be famous. Thank you. Go ahead and get started away. Anything else that I can get out of your way, or we're good for now? I think we're good. Thank you. ca hkawˇ laˬ ca. Octopus teˇ maˇ yehˬ mehˍ laˇ yoˬ. Nawˬ yaˇ maˇ mehˍ mehˍ taˍ. Mehˍ laˇ. ปลาหมึกใส่ซอสพริกไว้ ใส่พริกแล้วก็กินเหรอ You wanna change first or no? Yawˇ ve teˇ maˇ g'a mehˍ laˇ daꞈ ve. Oˇ yaˇ ve laˇ. A cehˉ teˇ hpawˇ biˇ piˇ laˬ maˇ. Pork belly tawˉ a laˇ maˇ nawˬ g'a le. Pork belly tawˉ a laˇ. Before you touch that. A na yuˇ heˍ naˉ ve. Mawˇ ma awˇ ha. Yaˇ shawˍ vaˇ teˇ hkeh, paw le, paw le vaˇ teˇ hkeh viˇ leh leh tcuh. Awˇ ha, awˇ ha, shawˉ ve birthday te ce haꞈ. Yaˇ nyi lo teˇ poˇ, yaˇ pehˉ lo teˇ poˇ. Shawˉ na mi lo, shawˉ mvuhˇ k'aw lo, mawˇ ma paw le, paw le lo lo, saˍ laiˍ lehˉ lo, a buˇ paw k'aw lo, saˍ lonˉ bon laˉ awˬ g'aˇ piˇ jaˇ te la ngaw cawˬ. Na kuˬ chi hkawˇ jaˇ te na ve awˬ saˍ laˍ lonˉ leh ve. Htaꞈ htawˇ a, htaꞈ htawˇ maˍ ve g'a na sha g'aˇ ce ce keh. A nawˬ ha leh shaˍ caˍ ciˉ ca le caˍ ciˉ ca g'a law law ve law. A puˇ a piˍ awˬ kaꞈ ne, awˬ ha, birthday te ve tuˬ, a pa ye te law leh le a puˇ a piˍ g'a te a cawˬ law kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ nawˬ. Awˬ ve, a viˉ baˬ saˍ laꞈ htaˇ oˇ ce, a hpu neˬ oˇ ce lo a hpu neˬ. Maˇ shiˍ, a puˉ te ve leh paˍ tcuhˉ taˍ ve ce leh naˍ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naˆ a piˍ lo, a piˍ lo a piˍ meh k'awꞈ. Yaꞈ chi lo a shaˍ piˍ caˇ ce maˇ. A ceh ceh shaˍ maˇ heˆ a piˍ-oˬ. Yaꞈ chi liˇ hkeh maˇ caˇ piˇ cawˬ mehˍ ngaˬ. Yaˇ paˍ ve birthday gifts naˍ teˇ hpaˍ, so gifts naˍ teˇ hpaˍ. Levi's first birthday. Teˇ hpaˍ la leh. Yeah. Where's the bag that you have all the goodie? I mean the, no. Hi. Put it on the table right there. That table. All the ingredients. Where's it at? Like, ve pork skin teˇ hpaˍ chi tuˬ kuˬ lo hk'aw lo. Ngaˬ tuˉ laˬ mehˍ laˬ chi. Maˇ shiˍ a chehˇ shiˍ chi ve mehˍ laˬ law. Cawˬ mehˍ laˬ law ingredients teˇ hpaˍ. No, I bought two. Hk'aw hkawˇ ve chi teˇ, hk'aw hkawˇ ve chi ngaˬ piˍ te. Caˉ law chi teˇ, caˉ caˉ law. Chi teˇ hpaˍ k'oˆ tehꞈ paˍ. Aˉ laˬ nawˬ yaˇ paˍ le. Hk'e nuˇ nehˬ le nuˇ ve lo ma. Hi yaˇ paˍ. Hi yaˇ paˍ. A vaˇ kuˬ hk'aˬ lo leh ngaˬ yawˇ te laˬ e. Hk'aˬ lo ngaˬ yawˇ a vaˇ kuˬ te laˬ e. You wanna put his shoes on and then put his little hat thing on. Nuˇ nuˇ ve naˆ. Hi. Hi, Mickey Mouse. Maybe make this a little bit tighter for him so he's not falling off. Hold the thing. Where's the thing? Yeah, right here. Hold it all the way over there. Yeah. Hold it all the way in the back. All the way to here. And then you have to close it, I think, after that. Like that. Yeah. Yeah, both of them. Let me go get the little hat. Laiˉ sports car kehˬ ma. A shu le. A na kuˉ maˬ ve ve le. Hi, Levi. Is shoes on the right side? I think so. Can put it in the back so he does. No, no, baby. Let me just take a picture of him real quick. Yaˇ paˍ, yaˇ paˍ. Oh, he looked like a little girl. Mickey Mouse. Let him stand. Hold his hand and let him stand. Put his thing up. Yeah, like that. Yeah. Hi. Bring him right here. Or he doesn't want to. Or stand right here. Stand right here. Huh? Lie here. Yaˇ paˍ. Levi. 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 Levi, over here, Levi. Levi. Okay, look, guys. One, two, three. Levi. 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 Yaˇ miˇ nehˬ le g'a suh. He looks like a girl. Aww. Yeah, now your decoration not like. You guys wanna take a picture real quick over there before you go pick the, go. 'Cause otherwise we won't mind. Huh? Taˇ heˆ, naˉ taˇ heˆ, naˉ hk'oˆ shaˍ yaw pa naˉ hk'aˬ na kaꞈ ceh. Red hehꞈ leh black le cawˇ ceh. Yaˇ paˍ ve, g'a geh law. There, you guys go stand right there first. Heh hto sheˍ. Heh hto sheˍ, heh hkawˇ k'oˆ maˍ te. You guys are covering Mickey, so go this way a little bit. Either stand that way or that way, whichever. Okay. I should ask you that. One, two, three. One, two, three. One, two, three. So cute. Yaˇ paˍ. Levi. Levi, Naki. Hi, Levi. What? He doesn't like anything on his head. Aww. Levi. Levi. Over here, Levi. Yaˇ paˍ. Yaˇ paˍ, bye. Levi. Levi. He looking at the balloons. Hi. Hi, yaˇ paˍ. So cute. Okay, he's just like looking over there. Okay. Okay, you guys, you can go now if you wanna go. No. One, two, yaˇ paˍ, yaˇ paˍ, Levi. Yaˇ paˍ, awˬ paw mawˬ chehˇ la yaw. Levi. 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 Yeah, go buy one, bro. I got money. I gotta go pick him up right now. Ngaˬ video htawˇ hk'e le awˬ ha htawˇ g'a chehˇ ma. Hi, yaˇ paˍ, yaˇ miˇ, yaˇ paˍ leh k'oˆ lo tehꞈ. Gracie, Gracie, look at, over here, over here. Gracie, mama. Yawˇ TV leh ngawˬ chehˇ. Hey, Gracie, Gracie, hi. Oh, he's not looking. There. She looked, but she's not smiling. There's Levi grandpa. No, a kaˉ go cawˬ chehˇ lo ve ice chest k'o. What are you doing, Levi grandpa? Naˉ ngaw. Mvuhˇ hkawˇ te caꞈ la teˇ caꞈ maˇ saˍ laˍ naˉ htaˇ sheˍ. Mvuhˇ hkawˇ te caꞈ la teˇ. G'aˇ hteꞈ hkawˇ faiˇ leh awˬ hk'oˆ laˇ. Laˇ leh ca hk'aiˉ ve, ginger leh ve tea law. Hi, bro. Shu kiˉ. Shu kiˉ. Live, chi teˇ live mehˍ kehˬ video leh. Chi teˇ live ceh mehˍ. Ha? Teˇ hkuˆ, teˇ hkuˆ chaw chaw. Video teˇ htawnˍ tuˬ ve chaw daꞈ pehˍ. Taˍ leh naˉ taˇ suh awˬ chehˇ te chehˇ law chaw. Iˉ hpehꞈ yellow, iˉ hpehꞈ hk'aw yellow. Mawˇ hpeˇ, mawˇ hpeˇ. Mvuhˇ neˇ mvuhˇ naˬ behˉ lo g'aˇ tu lo ve heˆ, g'aˇ ku lo ve heˆ, g'aˇ chehˇ lo ve heˆ, cuˬ shaw cawˇ heˆ-oˬ. Video 'a leh, teˇ hpaˍ nawˬ kiˇ chehˇ ce. Teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hpu caˇ laˇ. Naˇ va le naˇ va nawˬ caˇ le. Rice is over here. Pehꞈ nuˉ, pehꞈ nuˉ a ciˉ a piˍ le, chi ve le yawˇ chaw chehˇ chehˇ la k'oˆ pa la ma suhˍ la hk'e le cawˬ chehˇ la cawˬ. Pehꞈ nuˉ awˬ ciˉ cawˬ chehˇ taˍ. A piˍ geh geh la a ciˉ pehꞈ nuˉ teˇ. Ngaˬ ve a htoꞈ naˬ nehˉ te a ciˉ yaˇ nyi-oˬ, a piˍ chi lo chehˇ chehˇ ce. A ciˉ yawˇ chi hk'oˆ ve. K'o a hteˇ g'a k'oˆ ke la. Abram, Abram, do you want this or do you want this? This is in the Abram, yaˇ paˍ yuˬ laˇ. Hi, Gracie. Leh leh caˇ yaˇ paˍ nawˬ te leh. It's not cold, that cold, it's still warm. Gracie, Gracie teˇ kaꞈ htaˇ le maˇ moˍ tehꞈ htawˇ kiˬ ve chehˇ. Naˆ hk'e te teꞈ leh kiˬ yehˬ cehˇ maˇ shehˍ maˇ cawˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'e te teꞈ piˇ leh kiˬ yehˬ leh chuˇ piˍ leh. Oˇ, mawˇ hkawˇ kuˬ kaˇ lo ve shuˍ pehˍ cawˇ ma maˇ mvuhˇ jaw ma teˇ pawˆ na le. Shuˍ paˍ le hkawˇ le la. Yaˇ pehˍ ve saˍ laˍ htaiˇ mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ la chehˇ teꞈ caˇ maw le la. Naˇ lo shuˍ paˍ le awˬ bon g'a oˇ vaˇ e, shuˍ caˇ meh jaˇ le. Laˬ e le ca maˇ heˆ meh. Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ awˬ chi meh ma teˇ g'aˇ le laˇ mvuhˇ miˬ ceh a. Nu hiˉ le te chehˇ maˇ laˇ chaw. Hkawˇ. Can you save me a seat with you? I want to sit with you. 'Cause I'm, I need. Yaˇ te leh caꞈ k'oˆ hkiꞈ. What are you doing, Andrew? He's just hanging out right here. Outside. Ve nehˉ te la mawˬ pa kaꞈ la, barbecue te caˇ leh te, na ve lights nehˉ. Saˍ piˍ la e ca ngawˬ tuˬ lo te htawˇ htawˇ e suh e la law che saˍ piˍ la e. Uˇ mehˆ se la meh. K'oˆ te la caꞈ meh ceh biˉ laꞈ nawˬ. Biˉ laꞈ nawˬ che. Biˉ laꞈ e meh. Air fryer hk'aw te chehˇ meh saˍ piˍ. Taˍ pehˍ tehˇ tcuh outside. Nawˬ yehˬ hk'aw te nu jaˇ leh. K'o biˉ laꞈ meh te k'oˆ teˇ k'o te la. You know, soda and water's right there. Yaˇ paˍ. There's right here. Yaˇ paˍ, soda and water right here. If you want it. Come check this shit out. This shit is fucking good. Yeah, I need to get the propane thing so that I can do the lights. Come check this shit out. Saˍ ca ngawˬ tuˬ. Mvuhˇ ve htawˇ daꞈ chehˇ sheˍ. Nawˬ k'oˆ k'o meh hk'e le. Caˇ loˍ lo ngaˬ hkeh g'a bvuhˉ lo chi. Haiˬ maˇ caˇ lehˬ htaˇ. Maˇ caˇ g'a yoˬ. Awˬ bon naˆ shehˍ hpaˇ Paˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon a chi mvuhˇ te leh yaꞈ hpehꞈ teˇ pawˆ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ k'awꞈ le ve k'awꞈ yehˇ hk'aw lo la leh, teˇ caˇ te dawˬ leh, nawˬ ve awˬ bon a chi mvuhˇ teˇ te yaꞈ Paˍ G'uiˬsha-oˬ. Yehˬ kaꞈ chi teˇ maˇ awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ naˆ ve leh, yawˇ hui piˇ daꞈ chi hk'a G'uiˬsha maˇ chaweh yawˇ hui kawˆ g'a te awˬ hk'oˆ le a. Yawˇ hui ve yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo a Paˍ G'uiˬsha-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha te awˬ bon awˬ shiˍ hk'a piˇ hk'a lawˬ cawˬ leh, yawˇ hui kanˉ te teˇ te awˬ shiˍ teˇ te geh awˬ hk'oˆ lo le a nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ naˆ ve sheˍ. A Paˍ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ hpehꞈ laˇ leh teˇ geh a hpuˇ caˇ leh ceˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo le awˬ bon awˬ shiˍ naˆ law ngaˬ hui kaꞈ ke la ke maˍ k'oˆ te teˇ te kanˉ teˇ hpaˍ, Paˍ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ te le awˬ hk'oˆ lo a Paˍ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'oˆ tawˇ leh ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ te te hpehꞈ te le a chehˇ kaꞈ leh awˬ bon naˆ law. Caˇ hk'oˆ lo awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ hk'a piˇ hk'a lawˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, htaiˍ hkawˇ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'oˆ a Paˍ G'uiˬsha nawˬ chiˇ mvuh leh teˇ geh caˇ te yaˇ-oˬ. Saˍ hkuˍ, saˍ hkuˍ liˇ cawˬ chehˇ law naˉ maˇ kehˬ nawˬ. Yaˇ nyi ve shaˍ hkuˍ liˇ htaꞈ maˇ cawˇ shaˍ ceˇ hkuˍ liˇ cawˇ chehˇ. Heˆ la leh, saˍ laꞈ teˇ pa geh awˬ caˇ chehˇ ceh cawˬ leh teˇ a, mawˬ hkawˇ teˇ caˇ ceh mawˬ hkawˇ leh hk'e k'oˆ teˇ pa, teˇ pa. A htoꞈ caˇ chehˇ le k'oˆ ve chehˇ ma. A htoꞈ caˇ chehˇ le k'oˆ ve chehˇ. Shaˍ piˍ chehˇ na. Yawˇ awˬ maˇ miˇ ceˇ maˇ sheˍ a chehˇ a htoꞈ caˇ leh. Deˇ, mi leh caˇ htaˇ leh, mi leh caˇ loˬ. Mi leh caˇ loˬ. Deˇ na na mi leh caˇ loˬ. Ngaˬ cawˬ mi liˇ a, saˍ laꞈ ma geh mi liˇ a. Caˇ htaˇ, caˇ htaˇ, caˇ htaˇ caˇ-oˬ. A ciˉ ve a htoꞈ naˬ caˇ leh g'a bvuhˇ e. Ciˉ shiˍ a caˇ-oˬ ve, strawberry caˇ na vaˇ caˇ leh mehˆ. Bvuhˇ caˇ e la. Yaꞈ nyi ve le, maˇ shiˍ a ma te htawˇ yaˇ hk'e k'oˆ ne a ceh caˇ ngaˬ shaˍ le, shaˍ le te maˇ g'a ba. Shaˍ, a g'oˇ ci le hoˉ la e. A mawˬ a hpehˇ k'oˆ leh a g'oˇ ci le a caˇ la ngaˬ shaˍ tehˆ leh kaˇ ve. A chaˇ paˆ-oˬ. Shaˍ tehˆ chaˇ paˆ-oˬ te ngaˬ. A ce le, a g'oˇ ce, a ca bu laˇ ve, htawˇ laˬ ngaˬ htawˇ chehˇ ca g'awˇ pehˇ. Awˇ mehˍ, oˇ hk'e leh ceh geh maˇ g'a neh cawˬ te. One, two, three. Taˇ ngaˬ miˬ hpaw mehˍ te ma. Shaˍ piˍ chehˇ na teˇ. Okay, now I think I can get over. Teˇ mawˇ ve a ce. One, two, three. Hk'e te. One, two, three. A ca bon laˇ ve teˇ a ve a g'awˇ ce naˍ bon maˇ la kaꞈ htaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ chiˇ maˇ jaˇ leh yaꞈ pehˍ caˇ tuˬ taˍ laˬ sheˍ a. Yawˇ caˇ chehˇ, yawˇ caˇ chehˇ, ngaˬ shaˍ yuˬ leh caˇ chehˇ yoˬ. A ciˉ lo caˇ chehˇ yoˬ. A ce awˬ liˇ cawˬ chehˇ mehˍ, awˬ liˇ k'awꞈ kiˬ ve mehˍ na, the soft one, the warm one liˇ. Duˇ naˇ ve a te ve, a hkehˉ k'awꞈ kiˬ laˬ, hkehˉ k'awꞈ kiˬ laˬ. Cawˬ chehˇ, nawˬ maˬ k'oˆ maˇ sheˍ teˇ g'aˇ leh. Mehˆ suhˍ maˇ kiˬ la yawˇ leh nyi pawˆ. Teˇ g'aˇ leh maˬ k'oˆ maˇ sheˍ k'oˆ chehˇ. Neˇ mvuh lo kaꞈ, neˇ mvuh lo kaꞈ naˉ ve te na ve le k'oˆ ve awˬ lawn le. A nyi awˬ tsuhˍ caˇ ve ngaˬ teˇ pawˆ nawˬ awˬ tsuhˍ caˇ leh na leh k'oˆ law teˇ pawˆ. Live mehˍ chi hk'e video. Hk'e taw htawˇ ngaˬ 7 minute gaˬ. Ngaˬ leh bawˬ leh hu chehˇ caˬ. Caˇ shaˍ hk'e te. Maˇ miˇ ceˇ naˍ lo shaˍ piˍ chehˇ. Maˇ miˇ ceˇ laˇ shaˍ piˍ chehˇ laˇ naˍ.